Class ki makha sathrak poina asigi topic sina properties of ethanol ko sida nangi properties of ethanol the word ki sentence mayam am irangani ko adugi mapang da iroi ko nonda kitang luna thopa some simple reaction duni ko ni rok tu some simple reaction of ethanol sigi some simple reaction of ethanol gi number 1 da ni like the PC reaction with sodium metal level ko sodium metal sida ethanol sika nangi ethanol ID chemical formula CH3 CH2OH sika sodium ga react tawre kana form tawni CH3 CH2ONA plus hydrogen form tawne ona sina kanano ethanol sina sodium ethoxide on organic conversion da ethanol dagi sodium ethoxide kamaina convert tawani hangadi sigi sumaina igadaba the quailuri se sigi reaction chi karamba mongda yam line khangba yagani haidani ko ai haraki munato lokshin bangam bayong ko koina chemistry da electronegativity haina tamangani ko electronegativity haidudi tongama topic ama oigare nang previous video da mamang video da siyongani electronegativity ki order se koina phone caliber IS ne electronegativity hairagadi kaino tendency to attract shear pair of electron towards itself nebuko magi shear tawriba electron masarom na chingsin mangambagi tendency to kai kauni electronegativity kawebuko adu in detail chatragasu samsamida sigi hydrogen siga si oxygen siga electronegativity kanan heli sorry oxygen heliko ona sida shear tawriba electron si mana pulap singamani singaba taragadi sigi alcohol se sigi oxygen china electronegativity henmanina magi shear pair of electron singiba taragadi nang sigi electron ma pulap singaradoni on oxygen da electron excess la anebuko excess mean chemistry da minus hydrogen chidi H plus oina thokaranebo ona hauja ina haktoisi oxygen mangamba yengko nang acid base and salts ta kari hai any substance ama ising da thadaba matamda H plus pitokpa taragadi nang kari hai acid ni haibaneba aduna alcohol sisu nang sigi H plus pithomina alcohol sisu acidic nature chendoineba amuka halake ko alcohol sisu H plus pithokpanina acidic nature chele si nang nasa da laushin gadaba ko on isam sambida alcohol sisu acid ni harasu yare alcohol sisu acid ni harasu yare maramdi nangi H plus pithokpa taragadi acid oibanina ona CH3 CH2OH sina H plus pithomina acid oireba aduga nangi hujiki same acid base and salts da kari hai acid ka metal haragadi nangi reactivity series ki hydrogen ki mathakta leba metal oigadamni ko acid ka metal ga react tawba taragadi salt ka hydrogen ga pithoi haibane yare ko ana sita si alcohol si kana tare nangi alcohol si acid tare sodium sina metal tare sodium ethoxide sina kana tare salt sina hydrogen tare yare ko ana sigi sodium siga sigi ethoxide kawi ko sigi ethoxide kawi sigi combine tawraga sodium ethoxide form tawrado aduga amu yam maru si simasu yengko yengsiluko
CH3 CH2 OH sorry sodium combine ꯇꯧꯔꯦ ꯁꯤ ꯅꯪ ꯁꯤ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯦꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯗꯤꯌꯝꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯁꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ CH3 CH2 ONA then ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯏꯑꯦꯇꯣꯃꯤꯛ ꯐꯣꯝꯗ ꯑꯦꯛꯖꯤꯁ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ H2 ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟꯁꯤ ꯑꯅꯗꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯣꯐ ꯗꯤꯁꯄ꯭ꯂꯦꯁꯃꯦꯟ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯗꯤꯁꯄ꯭ꯂꯦꯁꯃꯦꯟ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕ ꯁꯤ ꯗꯤꯁꯄ꯭ꯂꯦꯁꯃꯦꯟ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯣꯔ ꯔꯤꯑꯦꯛꯇꯤꯞ ꯏꯂꯤꯃꯦꯟꯅ ꯂꯦꯁ ꯔꯤꯑꯦꯛꯇꯤꯞ ꯏꯂꯤꯃꯦꯟ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯦꯁ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯀꯩ ꯀꯧꯏ ꯗꯤꯁꯄ꯭ꯂꯦꯁꯃꯦꯟ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟ ꯋꯤꯠ ꯁꯣꯗꯤꯌꯝ ꯃꯦꯇꯜ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯗꯤꯁꯄ꯭ꯂꯦꯁꯃꯦꯟ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜꯁꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯦꯁꯤꯠꯀ ꯃꯦꯇꯦꯜꯒ ꯀꯝꯕꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯜꯠꯀ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯒ ꯐꯣꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯅꯦꯛꯁ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟ dehydration of ethanol ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯝꯕꯔ 2ꯗ ꯁꯤꯒꯤ simple reaction of ethanol ꯁꯤꯗ dehydration of ethanol ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯐꯥꯔꯁꯇ ꯅꯪ dehydration ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ hydration ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯋꯥꯇꯔ ꯑꯦꯗ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯗꯤ ꯅꯞꯄꯒꯗꯤ removal of water ꯗꯨ ꯀꯩ ꯀꯧꯅꯤ removal of water ꯁꯤ dehydration process dehydration ꯀꯧꯋꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ any ꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ CH3 CH2 OH ꯁꯤꯗ concentrated H2SO4ꯒ reaction ꯇꯧꯔꯦꯀꯣ ꯇꯦꯝꯄꯔꯦꯆꯔꯅ 170 degree Celsius ꯁꯤꯗ ꯏꯊꯤꯟ ꯐꯣꯝ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯏꯊꯤꯟ ꯁꯤꯅ ꯏꯊꯥꯅꯣꯜ ꯁꯤꯅ ꯏꯊꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯑꯣꯔꯒꯥꯅꯤꯛ ꯀꯟꯚꯔꯖꯟꯗ convert ethanol to ꯏꯊꯤꯟ ꯑꯣꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟꯁꯤ ꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯗꯦꯟ ꯃꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯛꯄ ꯌꯥꯏꯕ ꯋꯥꯠ ꯏꯁ ꯗ ꯔꯣꯜ ꯑꯣꯐ concentrated H2SO4 ꯍꯥꯏꯔꯒ concentrated H2SO4ꯒꯤ ꯔꯣꯜꯁꯤ ꯑꯦꯁꯦ ꯗꯤꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦꯇꯤꯡ ꯑꯦꯖꯦꯟꯅꯦꯕ ꯋꯥꯇꯔ ꯔꯤꯃꯨꯚꯦꯜ ꯑꯦꯖꯦꯟꯅꯦꯕ ꯋꯥꯇꯔ ꯔꯤꯃꯨꯚꯦꯜꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯗ ꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯑꯦꯛꯁꯟꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯒꯤ CH3 CH2OH ꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ CH2 ꯑꯃ ꯏꯔꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯟꯈꯠꯂꯦ ꯁꯤꯒꯤ CH2 ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗ OH ꯁꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯔꯦ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯛꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯎꯔꯝꯃꯅꯤ ꯁꯤ ꯕꯣꯛꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯏ H ꯑꯃꯒ OH ꯑꯃꯒ ꯋꯥꯇꯔ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯇꯔꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯅꯥ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯦ CH2 ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯕꯣꯟ CH2 ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯕꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯁꯤ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯕꯣꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯂꯩꯅꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯁꯤꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯁꯤꯒ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯜꯂꯅꯤ ꯗꯕꯜ ꯑꯣꯜꯂꯅꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯃꯤꯗ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯣ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ CH3 CH2 CH2OH ꯁꯤ concentrated H2SO4 concentrated H2SO4 ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯦꯁꯤడ్ꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯤ concentrated H2SO4 ꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯑꯕ H + ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ concentrated sulfuric acid ꯍꯥꯏꯁꯤ H+ ꯅ ꯗꯤꯅꯣꯠ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯦꯁꯤഡ് ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯗꯤꯐꯥꯏꯟ ꯇꯧꯏ H+ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯑꯦꯅꯤ ꯁꯕꯁꯇꯦꯟꯁꯇꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ H+ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯑꯦꯅꯤ ꯁꯕꯁꯇꯦꯟꯁ ꯑꯦꯁꯤഡ് ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯣꯜ ꯑꯦꯁꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯔꯤꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯇꯨ H+ ꯅ ꯔꯤꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯛꯄꯤꯔꯣ CH3 CH ꯁꯤꯒꯤ 2ꯁꯦ CH ꯈꯛꯇ ꯌꯦꯛꯑꯣꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯅ CH2OH ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯒꯤ OH ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ
ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯗꯕꯜ ꯕꯣꯟ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯎ CH3 CH double bond CH2 ꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯔꯦ propanol to propene ꯇꯥꯔꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯕꯤꯗ ꯅꯪ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯄꯣꯁ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯜꯂꯣ ꯁꯦꯝ ꯀꯝꯄꯥꯎꯟꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ OHꯁꯦ ꯋꯥꯇꯔ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤꯅ ꯁꯤꯒꯤ OHꯁꯦ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯝꯄꯜꯁꯔꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯜꯂꯣꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ OHꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟꯗꯒꯤꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯅꯦꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒꯤ OH ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯁꯤ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯗꯩꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯕꯣꯟ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯣ ꯗꯕꯜ ꯕꯣꯟ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯔꯅꯤ CH3 sida H ama sakhiba ta CH double bond CH2 sumaina yanareko aduga nangi OH se marakte attach tawba taragadi hangoi ko hangoi means marakte attach tawba means nangi OH na attach tawriba carbon gi either side to masing manadaba taraba odi hangoi suppose C ama hangpa yai sumaina tawbadi hangpasu yari OH sidagi concentrated H2SO4 adu kamain tawrani either C side tagi hydrogen chatkera sidagi hydrogen chatkera chap managanebako ai first way da ai C side tagi hydrogen chalage aduga chatkriba OH ka hydrogen chatkriba carbon ani dugi marak double bond thamjilakebako ana CH3 CH double bond CH2 ani shuba way dana swom side tagi hydrogen chalage concentrated sulfuric acid CH2 CH CH3 sisu kanano propene sisu propene ona sina kanano propane to all propane to all sidi hangpa yai aduga kaigumba OH sina attach tawriba carbon sigi either side sida carbon masing manaramdaba taraba adi hangaroiba maramdi nangi out of syllabus oigareba suppose sidi yemo CH3 CH2 CH sorry OH CH3 concentrated H2SO4 yung ko first way dai sigi OH ma compulsory chalani OH na chaliba thangnaba carbon dagin hydrogen chalu habni ko ai som dagi han chalage aduga mabani gi marakta kana thamgadaba double bond adu sida CH3 CH2 CH double bond CH2 kana tare butene sina kanano somdagi hongni ko 1 2 3 4 butane to all aduga atopa method amadana sigi OH ma compulsory chalani aduga somdagi oine chalalage ko somgi carbon ki attach tawriba hydrogen oine chalalage aduga moinagi marakta double bond thamage product manaroi yeng sekana tani CH3 CH double bond CH CH3 sina kanano but 2 innebako ona nangi nangna lawriba alcohol li chap manai ko sisu butane to all ni mathakisu butane to all ni chap manaba butane to all sina dehydration tawba matunda product ani phangbanina nang sidi hangaroiba hangpai chance yamne karamba product form tawni haidudi nangi class 11 na subject role hairaga laani ko so sina dehydration of ethanol ni ko parenga sigidi sita losilasi ko thank you